al kilala hadisolu lamay kila ko al jahilolu zulmatu mil be dibo kono fi dunya kono man arda dunya na lafta dunya la iso kilifa ñu koy do mo noppi bi tele na lafta la kiro la fa alen bil ilmal londo ñini wala na arabi jalo kumata kala sayrun arabi jaloko fa in kunta lam takra manal manke karanati walam takunu fay manal manake fa amulati fa mautu nga sañ ko wax yow wa misil molu nyanta karanale nal man karan al nyanta ke la fa amulalati ni wonten alla balwo man fen fusa kantum kamala alla famu baliyana alla karam baliyakan akoto walaalika naayun allah suutoɓe siinori ñaami wona haru labalu ka hazzil bayimun wonin mbiyan labalole kañanta muhammad bnu abdallahi sallallahu taala alayhi wa sallama ako yawma yakumu ruhu niyolu ɓe lum bayi man la yarhamu nnasu la yarhamuhu llahu